Kalaa Dejene hasaawinkera teyono yannakki uyite ka'e ledo hasaambammora shiqoottora lowo geya galaxxeemmo. Hawalle keerunni dawotto yeemmohe. Anino lowo geya galateemmohe yannakki atino uyite hasaambammora assoottora lowo geya galateemmohe. No, danchaho. Tenne alba sa'u hasaawinke giddo hala'ladunni Gaashshu Woldamaanueeli dhagge la'ahunni danchu garinni dancha gede assite ka'e xawisse hasaawoottonkena hanni teyo Sidaamu wolaphote millimillo la'ahunni Sidaamu wolaphote millo minalbaati kaimu hasiisa kaimu gari kaihoro kalaa Beetani ledo hasaamboommona kayinni amadde ka'eo ajuuja na magarinni xa marte Sumaale'na geeshsha Sumaale e'ni geeshshano Sumaalete hee'noyi warono axxaqaalayi hanni ajuuja woyi viizhine Sidaamu wolaphote millimmota woyi Sidaama Liberation Movement ta hala'ladunni hanni la'ao mannira Sidaamaho xawisoottoro yee shiqisheemmo xa'mo'ya. Danchaho. Balanxe hige togoorichi xiyyaaqe togooti ka'a wote alaamuyiwa ha'nara alba isi mayiraati tini sharro hasiissu yitawota balanxe la'nummoro danchaho. Tenne albaano hasaambummonte gede xa ninke sharro jammarate mikinaate ikkinohu sharrote siaam jammartinota di ikkino. Sharrote bire Miniliki dayi barri jammarte ka'ino sharro hidetete dagge iillitinowaati. Xa isi alba bire isi dayi waro hee'noommero xiyyaaqeno woletena xa tenneno hasaawayi yuummohente gede yannate baali soorrantayi daggeenna Hailesillaaseno silxaanete dayiti woyyisewore albinni malkanyu siraatinni gabbaarete siraate abbanna hakkii Xaaliyaanuno dayiti hakkoye albi siraata diige wole siraata uurrise hakkii hare tenne Xaaliyaanu fuleenna Hailesillaase galagale dayitino ikkitewo soorro abbanna dagge darge iillitawo wote darge ingidi macarrashaho baattooti baatto mannaho ikkitawo gedeetu. Xa tini laatto wote balaxe bire Sidaamu umisi astedaaddere afi'rino mannaati. Sentralayize ikkitewo gashshootino hoogisiro babbaxxitewo garoe galaano ikkiro umisi gashshoote afi'rino. Ikonomesi rayino laittoro umisita ikonoome baattote meserete ikkitinota ikonomete siraati noosi. Qaalesi xaqqa'me jirtesi budesi nooha dayiti tenne baalaati diigiyonihu. Hatti kayi wona ummoente gede hidetete yannate yannate soorrantayi daggeenna macarrashaho darge baatto tenneno qoltuhu gedensaanni yaw su'munnino ikkiro dimokiraasete xiyyaaqe qulfe diiggino. Yaa Woldamaaneeli Sidaamu awuraajja astadaadeettite wortu hizbi dirijjitete yineenna Sidaamu ooso duuchano dagguro silxaaneeti qulfe xaano insa angaati gattino. Waanna insa meliktenya ikkine loonsiro ikkinnina wussaane Sidaamu hizbera tini woyyitawo yine ka'neentinni insa ledo insa challenge assinayhuneeti nookkiha insa wossanara waanna amadde koye lugaama amadde heedhe laqaqqi assiteyote insa wole xaada hongi geeshsha yaw xoonqeeti fulle ha'nanni. Konni daafira xa tigilete alaami mamiichooti masarate asse kaihu maati? Tini xa Sidaamu umisi gashshoote umisi afi'ra noosi. Waanna mitte qulfe xiyaaqese. Qaalisi, budisi, akkawaawete beteleye haranchu hira assate Hawaasa maakele assitinota waanna katamasi Hawaasa assitinota regional government yaa insa killilete tawo gedeeta hattoo killilete siraata uurrinse uminke autonomy afi'ne federaalete darajinnino manninke proportional የሆነ representation heedheennanke uurrinseemmo siraatiraati waannu alaamu kaimu. Eewa. Xa macciishshayi nootto? Macciishshayi noommo, macciishshayi looge macciishshayi noommo. Xa konne ikkawote sharrotenni alaami mittuno xilaachu aana maserete asse kainoricho di-ikkino. Eewa. Yaa xa duucha woyte Miniliki Amaaru gaji madawe dayinohano ikkiro Amaaru aana noo xilaacha Amaaru aana hizbe aana mittu xilaachaho yinayiri dino. Hansoyete mitte alaamu maati Sidaamu hizbe taalo assate. Hatte wona yemmoeta adhantiyosita mabtesi baattosita gashshootisita coyi'rate mabte songate mabte taqaawwamate mabte tenne baala qollayisi gedeeti waanna xiyyaaqesinna taale hee'rawo gedeeti. Siyaani alaami giddo mitto dargano ikkiro Itophiyawimmanke koyissinete giddo deessino. Ninke Itophiyawimmanke ammanneemmo. Itophiyawete gin Itophiyu giddo taalo zeega ikkine hee'rateeti hasi'neemmo. Qaalinkeno agarameen taaleenna budenkeno ayinnino woroo hingummokkinni gobbate higgete taalleenyi afi're kaeentinni manninke xaqqamanni ikonomesino hasiisaosira akkawaawesira ikkawore isi wossananni qaalesino xaqqa'mayi togo togoo hee'rawote ikkinnina yeriveenji ነገር kuni maati bado qimete garinni Amaara giwatenni woynim ninke baxxineemmo yitawotino rayinke giddo dinoote. Alaaminke Itophiyu hizbe ledo dimokiraasiyaawe ikkiwo siraata uurrinse ka'neentinni akkawaawenke kayinni ninkeeti gashshineemmo. Hattino yaa akkawaawenkera wolu manni deeraho yaa dikkino. Amaaru hee'rara chaalawo, Guraage heedhara chaaltawo, ayino hee'rara chaalawo. Baalunku mannu akkawaawenke siraatankenna qaalenke budenke agarinna afi geeshsha ninke ledo hee'rate chiggire dinosi. Indew xa mite mite missaale kulummohero Siyaani sharro assineemmo woyte Amaara nitsuh Amaara ikkinohu urdenkera halaafe ikke loosawo yexoor mari mannu no kulate hasi'rummo. Gimja beetu halaafichi Ato Geetaacho Gidmeworq yitannohu Amaaricho ninke dirijjite giddo lowo darga afi're yeloojistik kifil halaafi no. Tenne yeemmohehu maati? Alaamu sharronkehu waannu ha'neemmohu taalloonye hasate ikkinnina wole roorreemmo dinoommo, wole gimbeemmo dinoommo, hasi'neemmoti kayinni Itophiya yitawo gobba giddo ninke tagabba'anke dirsha afi'ra noonke yitawote maserete alaamise baqqa ise. Hakkiinniiti meserete assine Dargete ledo tinta coyi'rama, negosheete assa, diyaaloge assa, dimokiraasete xiyyaaqe wona yoommoeti coyi'raeti, salfe assaeti, tsaafaeti tini duucha horonta beebbe ba'inohura noo alaami maati mafte ikkite leeltino hatte yannara armed struggle woynim qodhote sharro assate. Tenne meserete assineeti ha'ne Yaw dirijjiteno uurriteenna inqisiqqaase assate Sumaale marre tenne ummointe gede albaanni mite mite kayisummonte gede Sumaalete mangistewiichinnino irdaata adhine manninkeno konne alaama kayinni seekke seekke afino mayira olammawo xa wona yeemmoeta xilaachuyita yeemmoeta woynim baxxayita yeemmoeta Itophiyawe dikkino yeemmo yaanno raira ninke hasi'neenna nafu manninke hasi'rawota dikkitino techo giddo. Tini manninke ammalakaakete ledo hadhannote wona yeemmoeti wole gimbayita dikkitino taalloonyenkella hasi'neemmo yawo. Mittu manchi heeshshosi sayise yaanno geeshsha harannohu alaamu hakku leelleennasiiti ikkinnina heeshshosi sainorichi noonkuri dino. Qarru bati'reennasi hakkoye qarra hiitto asse ho'leemmo yaannotenni hasaambe asaammanne kulle xa ninke Sumaalete hee'noommo waro anino paartisipeete assoommo poletiku timirte dambete tamaarsiinse wuyyite assine maati mageeshshi geeshshaati ha'neemmohu ninke Sidaama natsa fushshineemmo yineemmo woyte Sidaama ganaxxalateetinso maati ninke hasi'neemmohu? De ninke xiyyaaqe kolonete xiyyaaqe di-ikkitino. Techo techo noo hee'noommo darajinni wolu manni kayisawo gede ninketi kolonete xiyyaaqe woy yeqinyi gizaat ayidellem yebiheer xiyyaaqe no. Tenne beerete xiyyaaqe kayinni qola chaallayihu Itophiyu giddooti, hattee konteste giddooti. Itophiyu giddo wona yeemmoyta qaaluyta, buduyta, Gashshootu taalloonye, ekonomete natsaannete, coyi'rayita, tsaafayita tenne natsaannetenke taragaaggattu geeshsha ninke Itophiyu giddo የኢትዮጵያ አካል ነን። wole Itophiyu ህዝብ ledo mitteenni hee'ne sharrammeemmo ያው ስርዓታ konne gashshoote uurrinse dimokiraase ganabba'neemmo yitawote waannu alaama. Umo kaitto yete Sidaamu umisi gashshooti noosi, umisi umisinni galeyo ge mootete galeona hakkiinni layinki Minilikiinni hanafeeti lawe koye tini sentralizime gala gala hanafeyo ige hakkiinni hanafe no yanna koye Miniliki layinkihunni hanafe no yanna Sidaamaho mito yite injanna mito yite inja hooganna yaw duuchu gari saeona aani amade fulu hige wona kayisitto umo kayisitto gede Sidaamu hattee bashsho galeyo garinni woy Sidaamu astedaader woy Sidaamu gashshooti bashshota ikka gede bashshota ikkawota hasi'ne sharro kaimu hakke hatto ikkina maati badooshshu woy xa rayi giddo Itophiyu giddo mitte Itophiyawe xa hala'ladu kayisitto gede baxxine ikkikkinni Itophiyu rayi giddo maqefe giddo hee'ne woy Itophiyammate giddo hee'ne sharramme kayinni hakkuyi mannu ledo hee'nanni mabte Sidaamu koye babbaxxiteyo mabte ra qolate yitana maati badooshshu xa magarinniiti yaa bashshowa Sidaamu gashshooti higa magarinni galirooti xa'mo xabbeero dafo. Xa afitto wona hakku xa Sidaamu gashshooti yineemmo keeshshiyo xa xibbenna mee diro ikkawo xa waajjuullu kiironni mito ወደ 1890ዎቹ ነው እንግዲህ kuni ikkewo yinayihu. Xa techo kayinse galagalle tenne lemina mittikki kifile zemenira hakkoye siraata hakkawaro gallayiha songote ofolline afitto yinayi hakkoye siraata biriha noo gede qolate ikkikkinni hansoyehu maati mabtesi dimokiraasiyaawe mabtesi tagonaatsafawo gedeeti. Hattino yaa mayyaate Sidaamu umisi gashshoote afiri yaa techo alamete assinayihu gede dimokiraase yaa hizbete gashshoote ikkewo geeshsha dimokiraase afittonte gede woy hizbe umise qaxxita umise wossantawo woynim wokilese widoonni wossantawo yaw hakkuno ikkara chaala wokilete widoo ikkawate mirca natsa mircaati ikka hasiissawo. Hakkuyi doogonni Sidaamu hizbe hasiri mancho maraxidhe wodhite techo Itophiyu giddo የኢትዮጵያ ዲሞክራቲክ ሪፐብሊክ yino aye su'mano uyinosena hakkoye su'ma uyineenna dimokiraasiyaawe ikkehunni wona yammoyinte gede qaale xaqqa'mate budesi xaqqa'mate coyi'rate mabte tsaafate mabtesi marootasi shoomanna shaarate mabtesi tenne tenne mabtesi taragaaggaxxeenna akkawaawesi kayinni umisi astedaaddarawo gede bire gede wolu dagge ka'eentinni gobbayidi sonkeenna Itophiyu su'minni wolu dagge astedaadarsawosikki gedeeti hasiis ጥያቄ ዋን xa giddo laittoro በአስራ ዘጠኝ ሀምሳዎቹ ትዝ yaannoe mitte isi ikkewo interviewra aanniiti lawewoe gaashshe coyi'ranna afoommona Dejjaazmaach Almaw yinannihu Goojjaamete dayino Sidaama awuraajja ikke shoomaminohu. Awuraajja astedaaddare ikke shoomaminohu. Kuni manchi su'masi tsaafa diegennino biirete. Maatamu siwiilu maatami noosina hakku maataminniiti gane farramaahu. Hatti yaa mayyaate Sidaamu giddo tamaarrokki manni dibaino. Wona isi tamaarro manni hoogeenna wole gobba aliidi abbino yinoommero mite doogo ise coyisara chaala. Tamaarrokkiha abbine ninke gobbara worranni mikinaati kuni zaranyimmate tewo gosate politikete techoha coyidhawo mitu mituna waannu gosate politiki zaranyu politiki hakka wariyo. Hakkoyeti xa ninke gimbeemmohu akkawaawesi manchi maraxama hasiissawosi qaale afinohu mannuyita astesaasebe afinohu Ledo hee'rinohu budesi afinohu hakko manni hatte akkawaawera maraxamate mabte hee'nosi. Woluno manni daye wole ilamaano ikke hatte akkawaawera hee're qaale coyi're bude afihu gedensaanni dimaraxamaho yaa di''ikkitino. Maraxame hakkoye manna galagalara chaalaho. Gin ninketi xa biherete xiyyaqeeti yine qulfe assine amandeemmo, dimokiraasiyaawe xiyyaqeetino yine ka'ne ha'neemmohu liyyunnetenkeno xa tenne ye-andinet dirijjitochi yinanni kuni Itophiyu su'ma calla haadhe hadhawo dirijjitooti ledo noonketi qulfe liyyunnete iseeti. Insa Itophiyu su'minni dimokiraase calla yineenna noonsa advantage techotano xaqqa'mite Itophiyu giddo hasidhu gede tanqasaaqassanni Amaarinyuno naashinaal ቋንቋ ikke baalaho isi callu loose harawo gedeeti. Ninke dee'ni hattee dimokiraasete haa'neemmo. Aye mannino Itophiyu giddo tazawawaraata taqqabballeemmo. Gin akkawaawenkera akkawaawesi mannaati ikka noosi. Hattee qaale afinohu, bude afinohu, hattee akkawaawe gashsha hasiissawosi yineemmohu. Gashshootu tayixeho Sidaamu hasi'rayi noohu hakkoye albihu shiimare yannate saio yannate ledo harawakki gashshoota giddete hakkoye qolleemmo yaa ikkikkinni zamanaawe ikkiyoha hizbenke kayinni dimokiraasiyawi mabtesi adhite hasidhuro salfe assa chaaltayi, tsaafate mabte uyinannansa, maraxida chaaltanni, gashshooti gashshaanke busheho yituro kartanni hatteeti assa hasiissawo. Tini ka'noommonte gede gedensaa woy dangeemmo yinummoro chaalato shigigirete mangiste siaane e'e tasaattaffe hakkuyi giddo tini maati yekillili xa konne killile kallallayi wote noo komite giddo Woldamaaneeli siaani wokkale hakkiicho giddooti noohu. Honsu manni noori giddo hakkoye kaarta simminti killili loonsayi wote lowo looreeti Woldamaaneeli godo'liyohu. Xagadi'onna hakko gidicho assine killil simminti nayo. Hatti xa ninketi bire kaimasi alaamise mittu regional astedar ninketi uminke killile hee'ra noonsa yine ka'nummota mitticho naxiwe hatteeti alaamise mittu. Qaalu tino wona yeemmoeti qaalinke gedensaa dangammora chaalleemmona siaani qaalu konne bire tsaafamannokkiha tsaafamawo gede assite manninkera tamaarsiisse abbitinoha Sidaamu muraaneno sabassabbe awwoyaayya'e timirti ministerete atsaddanqeenna Sidaamu qaali ofishaale qaale ikkawo gede Laatinete xaqqa'minanni gede alaaminke giddo mitto. Yaw macarrashaho loosinokkihu netsa mirca assinanni yinayitera yaw Ihadegi xaqqa'miyo metede yaw wole exclude asse isi callimmate amaddinohura diloosino ikkinnina alaamunke giddo xa kulummohente gede naxiwe naxiwetenni ninketi xa hu'uritinni xa koye andinneti paarti yinannitenni maseretaawe liyyunnetese dimokiraase axxaqaalayete mitte ikkite heedhe ninketi kayinni bire konni albiidi gashshooti amadamayi dayihu rooru ninke baddaliwonke qaalenke miiciyo gashshoote insaati roore gashshitayi keeshshite wona immoyi manni gede hadhe dagge xa mitto sidaanchote afatto ale mare gashshiyo yinaya. Xa sase kumi taarike diri taarike kultawo mittu isi ontu kumi taarike Itophiyunnita kultawo hattee taarike giddo kayi mitto sidaancho asse diafatto. Sidaamu taarike daggeyo hakkoye xa Minilik dayi kawaati hattee giddono konne roole godo'liyo yinayihu sidaanchu yinayihu dino. Wona tenne albaa kule saummo gede umira Sidaamu gashshaancho yineenna worroyi Woldamaaneeliiti ikkina sase kume hee'nanna Sidaama abbine kune ewelo hakkiicho gashshi ewelo togo ikkinayi noori dino. Sase kume yaatto woyte sase kume Sidaamu dhaggenso Itophiyu dhagge la'anno? Itophiyu taarike kultawo. Sase kume. Ewa. Yaate. Amadde kaeoti siaani hige dirijjitete giddo xa dafo xa ati noottora istaande dafoommo siaani la'ahunni siaanira woy membere ikkite siaani giddo noohera dafoommo xa noo garano dafoommo actually xa dhaggete gedeeti lasaamba hee'noommohuna sa'eyo xaggella kultanni noottonkena kayinni hasi'reyo garinni xa amande ka'noyinni hedonni woy hexxonni Sidaamaho tenne sharro la'ahunni mageeshshi geeshsha successful ikkeyo yaa xa amande ka'noyri hadhawokki gede mereeroho woy guficho ikkeyori maatiyya? Dancha xiyyaaqe kayisootto. Mitteno wonan irgix kula xawisa hasiissannahe woy xabbinokkiti heedhuro tenne yannara ani siaani amiraare giddo nooe roore dino. Tikikkilete siaani gobbate giddo higgaawe dirijjite ikkite tanqasaqqassayi no. Dirijjite dirijjitenkeeti daggafeemmo, gin techo dirijjiteno wokkale coyi'reemmo dikkino. Xa coyi'reemmo qaali wone tonte gede dhaggete alba sainorichooti. Dirijjite ingeeji assaworicho horonta mitteteno dino, ingeeji assiro anella assa gillete. Inna xa yoottotera irgix dirijjite tini uurrite duucha istiraakchere afidhiyo, Sumaale afidhiyo, olantiyo, xiyyaaqaseno kayisiyo. Wona yuummoente gede shiima sharro di ikkitiyo sharro tini. Manninke laittoro me''e gede afoommo, xa umo mite mite 10 alee zuuraati xa tenne Sumaalete gehaare qodhe olaminohu manninke. Xa umo ninke ledo ninke ha'neenna hakkiichinni hige galagale xaano mitte zuure haa're qodhisiise galagale xaano hige layinki manna haa're dayenna hakkiicho xa chiggire sirese chiggire kalaqantino xa ko'o Sumaalete. Hattino maati xa ise Sumaalete already Sumaale Aabbo yinanni dirijjite no. Sumaale Aabbo yinanniti tenne ise albaahe kayisoommoro diafoommona. Sumaale yawu tenne xa sasenta kifilahagere woriidita adhate hasidhawo daafira Hararete Western Sumaale dirijjiteeti tanqasaaqassaawoti, Baalenna Sidaamu giddo Sumaale Aabbo yineenna tanqasaaqassaawo. Sumaale yaanno Sumaalinya tanaagaari amadaawo, Aabbo yaannohu Oromote hizbe aqqafawo yiteeti haadhe hadhawo. Ninke hakkiichira marrummota ki'neno hakka e'e yitaworeeti abbitiyo. Umo tini hakkeeshshi xiyyaaqe daggukkinni ninke yawo Sidaamaho yinanni hee'neenna lowore tukki harissu, marre dambete ola jammarri, salaxxanne ha'ne layinkita dangayi wote e'e raa'ne hatte Sumaale Abbo istiraakchere giddo urde'ne hakkiichira giddote eessa noo'ne yitawore abbitu. Hatte yitawote dee'ni deessineemmo yine gimbeenna sagale calla uyitayi hakko xa Doolooti yinannihu xa Raaho Sumaalete borderete akkawaweeti maaselxanyu kaampena xagicho nafu hidhinayire hoolte lowo geeshshi sanction assite hakkiicho jeneraalchu jeneraal Gaane yinannihu noohu lowo pireeshere asse hakka e'inikkinni uyinanni erdaati dino yee ho'leenna xa hakkawaro saattu akkawaawete lowohu noohura hakkuyinni dado gante dado hirtayiti mannu xagga nafu hidha jammarino hakkawaro chiggire lowoti iillitino. Kuni Sidaamu Sidaamu manni Sidaamaho olama manni yaate. Ee, Sidaamu manni hakkiicho mare kaampe ee sanaxxalayi no manni. Hatte yannara dammo xa ma ikkittoro ninke marre ola dambete jammarreemmo woyte ninkera badhee noo manni xa kuni wona Sumaale Abbo yee olamawo Oromo no, woroo Sumaale no, Western Sumaale no, coye qiide bai olu. Olu xa waannu gatihu ninkewa ko'o giddooti. Ninke hattee Sumaalete gobba ha'ne dangeemmohu sajjiina onte shoyilloo macarrasha dayino manni isinni diafoommo, shoyillina ontenso ontawo barraati harayi dayinohu lekkate. Hakkeeshshi gobba hadhe dagge sanaxxalte massaaranna xiyyite duqqite galagalte hadheeti ko'iicho hakkoye Sidaamu gobba giddo olamayi keeshshino manni. Tini sharro qallaalete sharro di''ikkitino. Mannu kuni gobbate giddo machaoommesiro, seekkoommesiro, injiitoommesiro hakkeeshshi gobba hare didawo. Alaamuno leella hogoomesiro kageeshshi geeshsha hare daye kaeentinni hakkiicho diolamanno. Alaamu kuni mannu dayinohu Siyaad Baarre lae didayino. Jeneraal Gaane lae didayino. Mannu kuni maftesira sharramara dayinona ninke Sumaale Abbo di''ikkineemmo yee insa konfironte asse chaalenje asseenna macarrashaho insa sekuritensa meere sokkeemma asse Sidaamu giddo arragaaggaxxe Sidaamu dambete olamayi noota affe ka'eeti xa layinki zuurera qodho yiteenna nafu galagalle dangaati. Hakkii sairo sayikkitera shoolki daadayi mannino doogo daanni lowo manni goofi. Hatti xa wole barra wole ariste e'nera yinammora chaalleemmo doogo seeddeennana manninke hakkeeshsha ikke olamayi qodhe daye galagale hakkiicho mare olamayi keeshshe reyanno woyte nafu duuchu jarana ninke reenummoro sharronke reetoonke. Ba'oonkena qaxxalle yaanniiti keeshshinohu. Assinoyi sharro qallaale di''ikkitino. Alaamiseno wona yuummohente gede techo mulu bamulu giwe ganino mamiichi marichi wuxeete abbinoe yinayitera dangammora alba Hattee olu yannara ninkeho banxa mitu umo laittoro darge loossino cifcafano laittoro mannanke hakkawaro tawaagootanke goowansa murte xa amaare gunsao yinayire goowa murte dikkote qassayi keeshshitino. Oddi-bokkote laittoro ikkiyo olaho mittu barri olira calla shoole ontu manni goowa murte harissinota coyi gede hakko manna su'mansa coyi gede kayisa hasiissiro xale Gunfaaro Gujo yinayiri Gawiiwa Garra yinayihu Dukka'le Qillicco yinayiri Gabbiso Ganneewo yinayiri kuri kuri manni lai mitto barra olu mannira calla olu mittu olira calla reyino manna goowa murte lowo cikkaaneti assitayi keeshshitinohu Dargete siraati. Kuri Sidaamu taarikera laittoro sharrosira akaalesiiti, reyino, goowa muramino, barahaho harayi goofino, doogo shekkeerete reyino, ko'o Sumaalete mare reyino, shiima manna di''ikkino. Kuri baalu yeemmohu alaamu noosi, ninke mabtenke hasi'neemmo, mabtenke Ninke hasi'nummo gashshoote uminkeha akkawaawenke gashshine wona yeemmohente gede Hawaasa maakele assitinota uminke killile hasi'neemmo. Manna mare ikkannonkeha ninke uminke maraxi'neemmo. Bushiro ninke soorrineemmo. Qaalenke ninke xaqqa'mineemmo. Budenke natsaannetete xaqqa'mineemmo gede assinonke. Itophiyu giddo wona yeettonte gede federaale ikkitino mangistera Ninkeha proporshinaale ikkinohu manninke xa shoole onte miiliyooneeti ikkihoro hattee maxanenni ikkiho garinni hattee wukkilinna afi'ne hee'neemmo yaannoteeti. Kayi tenne baala masawaatinete kaffale harino. Eewa. Xa techo hatti xiyyaaqe mageeshsha higgiho yaannotera xa hakkawaro ninke dangeemmo woyte Eewa. hattee sharro Samaaniya soostira Itophiyu kiironni zexena andiiti lawe waajjuulluyina hingayi wote Sidaamu hizbera abbine asrakkamboyeti maati kune wona ummoyinte gede qaalinke xiyyaaqe kune ko'iichono ninke jammarre loonse kageeshsha assine abbine mannanke tamaarsinse garramawa Sumaalete hee'noommo wote Amaarinya xaqqa'mate mokkorroommo. Diloosino. Fidaleno duuchate, manninkerano dambete leella gibbino. Duucha duucha faaktere noota la'ne Laatinete haa'ne mittu geerchu gatikkinni Sidaamu kominikeete Sidaaminyunni xa Moqadisho xa Hamari yaa Moqadishotena Hamari noo manninna maselxanyu xaawira noo manni bakka dabdaabbete gobbate giddo manni ledo Sidaamunni dambete tsaafay xaqqa'may noo mannaati dayino. Dange Sidaami gobbara Itophiya e'nummo woyte hatti mitticho realize assinoommori siaanni assitewori giddo mitte tilliqe naxiweeti. Layinkiti wona umoyte gede killilesi umose hattee killilete shigiggirete mangiste giddo xa hattee wona yaanna umoyna qaalu komite no paarlaamaho Itophiyu giddo siaanni lame barcima afidhinohu giddo hakkuyi qaalu komite giddono Woldamane Dubbaali hakkiicho giddo no hattee komitete giddo hatteerano hayilenya sharro siaani assite tasaattaffe hakkurichino realize ikkawo gede assitino. Killilesino umisi ikkitawo gede assinoe. Wona yuummohente gede waanna meseretaawe dimokiraasiyaawe xiyyaaqe mircu assinayiti semaaniya arattiraati lawewe snap election yine assineenna hakkuyira xaqlaalla ninke siyaani temerraaq kaandideetoota xaqlaalla e'awokki gede assite Ihadeg yawu dimokiraase ikkino doogonni insa calla maraxante sa'inona hatti xaa geeshsha qulfe ikkite noote noo mannino assayino sharro giddo mitte geseeti na xawana mageeshsha higgiyo yaattotera. Stay tuned, we will be right back. Osho madevole kumatu kuru chalu tango. Osho madevole korateni na nurini. Osho madevole gagabo erorete. Osho madevole te chotrano kurini. Osho madevole hambama morino evora. Osho madevole hunandi orena dautana. Osho madevole aitana maya biledora. Osho madevole haroe hankave harkise. Osho madevole haroe hankave harkise. Osho madevole kukushe kumata soilota. Osho madevole kimohe goloro barkise. Osho madevole kumata soilo ejaraho. Osho madevole kumata soilo ejaraho. Osho madevole susie sumete kambabe. Osho madevole mirke sumete sunute. Osho madevole kajaho ganga wasalaho. Osho haro kandeve davure nadata. Haro kandeve davure nadata. Amame tia bara osi choya tave. Ore mado mama mado. Ore mado mama mado. Wese gito ve dagucho gite dole. Osho wese gito ve dagucho gite dole. Tenne osho ra dagucho ikayoreve. Ore mado mama mado. Ore mado mama mado. Ore mado mama mado. Ore mado mama mado.